Uyu munsi mw'isi ya none ibihugu byinshi birakataje mu iterambere, hakabaho n'ibindi bibarirwa munsi y'umurongo w'ubukene. Ibi bikorwa bakoresheje icyo bita GDP, Gross Domestic Product. GDP ni uburyo bukoreshwa hapima uburyo igihugu gikizemo birebewe ku musaruro mbumbe w'igihugu cyinjiza. GDP per capita, uburyo ubukire bw'igihugu busaranganwa mu baturage. Uyu munsi turarebera hamwe ibihugu bikennye cyane ku isi ku bushakashatsi bwakozwe mu mwaka wa 2018 bukozwe na Global Finance Magazine. Ubu buryo bwa GDP usanga kenshi tujya tubukoresha mu gihe ushaka kujya gutura mu gihugu runaka ukareba uburyo umuturage wacyo abayemo. Hari ubwo natwe tuba tubona hari ibihugu tubona ko byaba bikize bitewe n'imitungo kamere bifite, ariko tukabisanga munsi y'umurongo w'ibihugu bikennye ku isi. Icyo gihe ibihugu byinshi muri ibi bihugu biba bifite ibihombo bikura ku nguzanyo zitishyuwe z'amahanga. Icyo gihe nibwo ubona nta terambere rigaragarira amaso tubona. Urugero, inyubako ndende, imihanda, amavuriro n'ibindi. Muri ibi bihugu bikennye hari n'ubwo kubona amafunguro mu gitondo, saa sita na nijoro ari ingorabahizi. Ku mwanya wa 10 turahasanga igihugu cya Sierra Leone. Sierra Leone mu burengerazuba bwa Afurika, ikaba ikora ku nyanja ya Atlantique. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Sierra Leone ni $505. Ku mwanya wa 9 tuhasanga igihugu cya Gambia. Gambia ni igihugu gito nacyo kiri mu burengerazuba bwa Afurika, gihana imbibe na Senegal, kikaba nacyo gikora ku mwaro w'inyanja ya Atlantique. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Gambia ni $500 Amerika. Ku mwanya wa 8 tuhasanga igihugu cya Madagascar. Madagascar ni kimwe mu birwa binini ku isi. Madagascar iherereye mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Afurika. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Madagascar $479 Amerika. Ku mwanya wa 7 tuhasanga igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Congo ikikijwe n'ibihugu bitanu, ikaba iherereye mu burengerazuba bwa Afurika. Congo ifite abaturage babarirwa muri miliyoni 81. Ni kimwe mu bihugu binini muri Afurika. Abaturage benshi bo muri Congo, ubushakashatsi bugaragaza ko bari munsi y'umurongo w'ubukene bitewe n'uko benshi nta kazi bagira. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Congo ni $477 y'Amerika. Ku mwanya wa 6 tuhasanga igihugu cya Mozambique. Mozambique iza ku mwanya wa 7 mu bihugu bikennye ku isi. Mozambique igaragara mu bihugu usanga bifite ideni hanze y'igihugu, aho guhera mu mwaka wa 2016 mu ngengo y'imari yaho, aho wabonaga ko bigenda buhoro buhoro. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Mozambique ni $472 y'Amerika. Ku mwanya wa 5 tuhasanga igihugu cya Yemen. Yemen ni igihugu kiri mu burengerazuba bw'amajyepfo ya Aziya. Kubera ibibazo by'ubukene, kubura akazi, kubura amazi, amariba, ruswa iganje, demokarasi, ibyo bituma Yemen ihora mu ntambara. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Yemen ni $449 y'Amerika. Ku mwanya wa 4 tuhasanga igihugu cya Centrafrica. Repubulika ya Centrafrica ikikijwe na Cameroon, Sudan, Chad na Congo. Iki gihugu cyo intambara z'urudaca zo zigikuba mu nkokora. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Centrafrica ni $425. Ku mwanya wa 3 tuhasanga igihugu cya Malawi. Malawi tuyisanga mu majyepfo y'umugabane wa Afurika. Kubera amapfa, inzara iganje iva ku musaruro w'ubuhinzi n'ibike, ikibazo cy'amashyamba adahagije, igena agaciro ku musaruro mbumbe w'igihugu cya Malawi $342. Ku mwanya wa 2 tuhasanga igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi ubukungu bwacyo bushingiye ku buhinzi ku kigero cya 80%, aho usanga abaturage baho ariko kazi bakora cyane. Agaciro ku musaruro mbumbe w'u Burundi ni $339 y'Amerika. Ku mwanya wa 2 tuhasanga igihugu cya Sudani y'Amajyepfo. Sudani y'Amajyepfo nicyo gihugu cyazahajwe cyane n'intambara. Igena agaciro ku musaruro mbumbe wa Sudani y'Amajyepfo ni $246 y'Amerika. Uru rutonde rukorwa buri mwaka hashingiwe uko ubuzima bw'abaturage b'igihugu runaka babayeho. Kuko igihugu kiri munsi y'umurongo w'ubukene bivuga ko kihaguma, uko kwiyubaka gukomeza kujya mbere, imvugo nayo irahinduka. Hari ibihugu byinshi ubu byabaye intangarugero byavuye munsi y'umurongo w'ubukene, ubu bikaba biri mu bihugu bikize ku isi. Urugero, ubu Singapore ni igihugu cyahoze munsi y'umurongo w'ubukene, ariko uyu munsi igihugu cyateye imbere bigaragara n'amahanga. Komeza ubane natwe mu bindi biganiro. Njyewe yari Janvier Semigabo.